Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Iya. Apa kabar, Utu? Sehat, sehat. Kita lei musti bilang sehat supaya sehat, toh? Iyo, tadi lia-lia ngana pe suara so parau dong bilang serak-serak basah. Serak-serak basah. Yang penting bilang sehat, Sehat. Toh? Biar ada sesuatu bilang sehat. Sehat, supaya torang bilang kwa ngana pe kata-kata itu kata bisa Itu doa. Doa. Itu doa. Apa yang torang ucapkan itu yang akan terjadi, Iya, toh? Betul. Jadi biar ngana ada saki bilang sehat. Sehat. Paling dia, lantaran dia bilang, ih, dia bilang dia sehat terus, iya, padahal dia pe perasaan nda terlalu enak. Sama dong bilang, perasaan insan sama. Iyo, kalau ngana sehat, ya kita lei sehat. Ingin sayang dan cinta. Pagi-pagi cuma cinta, cinta le. Bahaya sekali, bahaya kok tu lima huruf itu. CINTA. Nah, mar torang pagi-pagi bagini memang musti bagitu, toh? Harus, betul. Musti pagi-pagi, apalagi ini cuaca so pe cerah. Secerah hati, perasaan dan cintaku, toh? Betul. Jadi kalau mo bajumur, bajumur baju jo. Iya. Bajumur itu, bajumur nilam, bajumur cingke, bajumur. Iya. Pagi-pagi, Utu, kita tanya pa ngana, ngana dalam perjalanan bagaimana? Adakah yang bikin ngana saki hati, ngana pe mata nyanda enak, ngana pe perasaan? Tadi dang, waktu perjalanan kemari, memang itu perjalanan panjang tuh, ya, sedikit jauh dang. Bayangkan 1 jam lebe. Mar memang itu aman-aman. Aman-aman di jalan. Cuma di apa dang, di ring road situ ada oto mogok di tengah jalan. Oh. Entah kalau sekarang katu dorang so ator tuh. Tadi itu menyebab kemacetan kecil. Oh, ada. Iyo, ada oto pas dia ada kan putaran di situ. Pas oto kijang putih, ya, dia pe baputar, dia so nda tabale. So habis bensin sto. Tahu le, bola sto taputar. Kalau Om Endi talempar. Kalau kita kan mau bilang, kalau boleh bilang pa kapala-kapala sekolah atau guru-guru, kalau ada satpam, bilang pa tu satpam, kalau sementara bajaga di muka sekolah, jang kwa pegang HP deng baroko. Di pintu-pintu masuk. Di pintu, ada pegang HP kong baroko le, Utu. So itu. Kita bilang, bagaimana dia mo itu tu anak-anak mo dola? Kan asap itu kan lebe orang yang tarima tu asap itu yang lebe terima tu panyaki. Iyo. Toh? Ada kok lengkali bilang kok kurang. Masa satpam bajaga kong pake roko, pake HP? Padahal. Jadi tolong bilang tu guru-guru, toh, di sekolah di mana pun, bilang tu satpam itu jang kok baroko di jalang. Badiri di muka pintu le kong baroko. Apalagi dia satpam, anak-anak mo lewat akang. Anak-anak mo lewat akang, pegang tangan. Itu jadi dorang bilang, ngana jadi sama dengan panutan. Panutan. Bukan jadi panutan bae tu bagitu. Iyo, ngana so se tunjung roko pa dorang. Bae le tu murid nda bagini, bro. Iyo, iyo. Ada satu batang. Iyo. Nah. Bro, jang lupa. Bro. Istirahat sabantar di kantin. Istirahat ta cari, eh. Iyo. Kita di bawah meja nomor 7. Basambunyi kote. Jadi bagitu maksudnya, betul, ngana dang, walaupun ngana satpam, ngana musti beking dang tu bagimana ngana pe, apa cara untuk mo sambut ini anak-anak di sekolah. Jadi panutan yang terbaik. Jadi panutan pa anak-anak. Oh, biar dia tu di satpam, mar dia kasiang pe disiplin bagini, bagini. Tela, ya tu, bagimana le ini kong mo jadi contoh kong dia baroko, kong pegang-pegang HP ba WA-WA. Napa tu anak-anak so lewat pa dia? Iyo, lantaran tu satpam itu dorang mo dapa baku dapa pertama, baru dorang mo dapa baku dapa deng dong pe guru-guru, kepala sekolah di dalam sekolah. Jadi cuma kita pe pesan katu. Iyo, di sekolah manapun, di sekolah manapun. Jadi, apa, pagi-pagi bagini, so ada yang torang dua da lia yang Yang nyanda talalu enak dipandang. Beking nyanda enak dipandang dan nyanda enak di perasaan, deng di hati. Tapi ya jang bawa sampe di hati. Iyo. Nah, yang penting torang so tau, torang so lia, toh? Bagitu juga pendengar, pagi-pagi bagini apa yang ngoni da lia? Iyo. Bangun tidor ngoni da lia apa? Lia apa? Lia songko atau kadang kan torang bangun pagi, kadang muka mara, kadang so bafeto. Itu loh. Itu hari-hari, itu terjadi di hari-hari. Betul. Setiap karena apa? Pe buka kulkas bagini, ya. Kosong. Abis lemong kote. Ya, abis tomat, mo biking sous. Ya, kong bagimana dang ini? Ada trek tude mar lemong ikang so nda ada. Ih, ngana tau, eh, kita pe ikang tude tara biking tadi. Kita tadi da mamasa tude goreng dengan tempe. Sous. Tude deng tempe goreng sous. Duh, memang. Itu ta pe bekal di pagi ini. Lantaran ya, gimana kan tu harga le kok so mulai tinggi. Mar tu de, boleh juga tu depe harga, tapi pasar hari Sabtu, boleh jo depe harga. Kong kita mo bilang, jadi, apa, kadang masalah-masalah yang ada di rumah tangga, pagi-pagi itu kekurangan bahan, apa, sembilan bahan pokok, baru nyanda ada gula, nyanda ada garam, ataupun mo capat-capat so terlambat bangun. Nyanda usah bafeto, to. Sudah, kerjakan jo. Hadapi jo dengan tenang. Gula abis, garang masih ada. Pe itu ada suruh biking kopi. Terpaksa taru garang. Jangan ko main semua jari hal pagi-pagi. Jangan. Pokoknya kalau mo bacapat, oh, kita mo capat, bangun capat dang. Supaya nyanda terlambat. Karena di Manado ini kalau so jam 7, Doh, Tin, so macet skali. So macet. Kemarin Utu talewat 5 menit. Talewat, terlambat. Macet. Kita kalau kaluar jam 6 seperampa, oh, masih kosong-kosong tu jalan. Iyo. Berani kaluar 6.30, ya sudah itu. Apalagi kalau di sekolah-sekolah, banyak titik-titik kemacetan. Jadi torang yang musti dang ator tong pe waktu. Iyo. Jadi katu itu, lalu lintas, LAJ, dorang dari perhubungan, Dinas Perhubungan. Harus lia-lia di mana sekolah-sekolah yang pagi-pagi bagini salalu macet. Iya, deng harus ada petugas, to? Deng so bukan cuma di sekolah-sekolah banyak titik kemacetan, di mana-mana, pertigaan, perempatan-perempatan. Berarti di mana-mana hatiku senang. So itu kata torang juga kurang dorang bilang, "Oh, ini kok kurang lalu lintas perasaan." Apa nih lalu lintas? Perasaan-perasaan? Kurang kote kata baku mangarti. Oh. Sapu-sapu dada. Ngana pe bilang bagitu, kita bilang, ada tu bacerita deng Heidi, dah, Ibu Heidi. Iya. Kong dia bilang, dia kata ada suruh depe anak. Dia suruh depe anak, dia bilang, sapa depe anak pe nama itu yang cowok itu? Iya, iya. Coba kok, Christian. Iya, Christian depe anak, ini depe cucu, depe cucu. Oh, yang cucu. Pi ambe akang kwa itu. Kong kata dia bilang, "Aduh, Mam, aduh, Oma, kita nda, kita lagi mager." Ih, apa itu mager? Apa itu? Malas gerak. Lagi kita, ih, anak-anak pe istilah. Anak-anak sekarang, kang. "Aduh, Oma, kita lagi mager." Iyo, iyo. Apa itu? Malas gerak. Jadi dia mau. So ada dong pe istilah itu tadi, iya, anak-anak ini dang. Banyak dorang ja ambe, apa, torang malah tu orang yang so tua-tua bagini dan so oldies. Nah, dorang bilang, torang bilang, "Ya, kurang jo ngoni pe tau jo itu." Kurang ngoni jo pe tau, mo suruh akang banya-banya alasan, banya. Ngoni deng ngoni jo. Mar torang kok dulu, waktu torang dulu nyanda pernah ada tu mager. Berani jo malawang. Aduh, coba-coba, so ada cambok, so ada ban, ada sadia. Iyo. Mar anak-anak laeng, dorang berani skali mo, anak-anak skarang. Berani dorang menyapa-nyapa pa orang tua. Mar nyanda samua anak-anak. Ada kasiang anak-anak yang dengar-dengaran, to? Ada yang ba iko-iko, rajin-rajin, orang tua mo suruh. Kecuali dorang suruh pi batimba. Dia suruh pi batimba, dia bilang, "Pigi jo mama. Nanti kita, mama jo lebe dulu, tadi iko dari belakang." Paling dia bilang, "Mama, buka keran jo kwa." Pam mati. Buat orang mo salam dulu. Iyo, yang badengar di radio kacil, radio basar, yang badengar banonton di, apa, di FB dengan di YouTube. YouTube. Yang ada di rumah, Utu. Iyo, rumah tangga maupun yang ada tangga. Iyo, di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, yang sakit cepat sembuh. Jangan lupa minum. Karena di rumah sakit situ ada petugas-petugas kebersihan, ada pegawai-pegawai di rumah sakit, ada apa? Ada dokter, perawat, ada perawat, ada nurse, ada yang bajaga orang saki. Jadi yang saki semoga cepat sembuh, ne? Banyak kasiang. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang, toh? Betul sekali. Iyo, torang mo salam juga torang pe lansia, Utu. Iyo, oma, opa, apa kabar? Tanta, tanta deng om, om, bagaimana? Nyong-nyong deng nona-nona. Ade, ade, apa kabar? Jangan manangis pagi-pagi. Iyo. Harus semangat untuk mo pi skola, toh? Ade-ade skola di PAUD, dorang ja bilang dengar-dengaran. Harus dengar-dengaran pa orang tua, dengar-dengaran pa guru. Iya. Kalo guru cubit sadiki, nyanda usah kelak pa orang tua. Iya. Pa orang tua le, kalo anak-anak bakelak, jang le orang tua iko langsung marah. Kemarin kan masih dapat tahu tu kata-kata kelak. Kelak, no, itu orang tua dulu tu. Iya. Kiapa le ngana so bakelak kemarin? Nah, itu. Ada orang yang nyanda mangarti, bakelak itu balapor. Balapor. Bakelak itu balapor pa orang tua. Jadi orang tua jangan talinga panas lagi. Jangan talinga tipis. Jangan talinga tipis, jang serta dia balapor, nah, iko marah. Iya, jangan iko marah. Cepat pi baperiksa di THT. Baru torang mo salam torang pe pemerintah, Utu. Iya, betul sekali. Dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Semoga diberikan hikmat, kebijaksanaan, kesehatan, kekuatan untuk menjalankan dong pe tugas, melaksanakan program-program yang sudah direncanakan. Jadi masyarakat jangan tuntut, "Oh, program ini belum." Belum. Ih, ngoni kira gampang. Palang-palang kwa, to? Palang-palang. Baru 100 hari lebih te. Dia bilang, "Makang gratis belum pa torang." Sabar. Nah, semua akan ada. Pasti ada, pasti akan indah pada waktunya. BLT belum. Belum, sabar. Sadiki le, baru tre Baru tre bulan Februari. Februari. Kecuali kok sebulan Desember ulang. Kan 3 bulan satu kali dapat, to. Baru torang mo salam juga torang pe Kabinet Merah Putih, to? Para menteri. Para menteri, anggota DPR, anggota dewan. MPR RI, to? Anggota dewan. Torang mo salam juga torang pe kepala-kepala daerah yang baru dilantik. Nah, samua kan baru dilantik samua. Baru dilantik. Semoga pekerjaan yang baru samua so terencana. Iya. Ada yang sesuai dong pe visi deng misi, to. Ada yang masih di Magelang, ada iko retret. Iko retret dorang. Tu laeng belum, mar tu laeng kata mar sejarah, kang. Iyo. Selama ini baru ini kepala daerah kong iko bagitu, kang. Kumpul samua. Mar itu katu mo latih dorang pe mental, to. Kong dorang pe fisik. Samua itu dang da baku dapa. Iyo, dorang baku dapa. Baku kanal. Kalau kan nyanda bagitu, nyanda mo baku kanal, to. Itu. Mungkin juga boleh kalau umpama so pulang di masing-masing daerah. Masing daerah. Bisa kan bilang, "He, kita kok ngana pe daerah ta lia ngana da bikin bagini. Ngana pe cara." Jadi studi banding secara telepon. Iyo. Telepon atau WA. So nyanda mo baku kunjungi. So nyanda kunjungi. So kurang, karena so baku kanal, to. Iyo, so bilang, "Bagimana, ngana pe padi rupa bagus, ngana pe pangan bagus, ta suka mo beking no, bagimana?" Bagimana depe solusi? So boleh baku tukar pikiran, to? Iyo, bagus katu itu. Jadi salam untuk gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, kemudian wali kota, wakil wali kota. Jangan lupa kasiang di kecamatan, Tin. Iyo. Torang pe bapak deng ibu camat, di kelurahan bapak ibu lurah, kuntua, di kampung-kampung, sampe di lingkungan. Di lingkungan, betul. Baru torang pe apa lagi, Utu? Torang pe TNI Polri. TNI Polri, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, Kepolisian. Selamat pagi. Siap, 86. Siap. Samua dorang, kalau komandan so ja bilang, Siap. Selalu siap. Tidak pernah tidak siap. Biarpun bagimana kata Tetap harus siap. Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, to? Iya. Samua-samua pokoknya yang kerja-kerja swasta, sopir. Iya. Kong torang pe guru, dosen, samua-samua pokoknya tidak terkecuali. Iya, betul. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Selamat menjalankan tugas samua-samua. Harapan ada sehat-sehat. Iyo. Nyanda lupa lagi torang mo salam untuk yang badengar di oto. Iya. Yang ada di pasar-pasar, le, Tin. Tunggu, yang mo pi kerja katu, to? Di oto, baik dari Manado ke Minahasa, ke Kotamobagu tu, ke Gorontalo. Pokoknya yang dalam perjalanan. Dalam perjalanan. Hati-hati di jalan. Baru ngana bilang di pasar-pasar, di kobong-kobong, di mana lagi? Terminal-terminal, di pom-pom bensin, iyo, di kapal-kapal, kapal-kapal parao, di rompon, di rakit, di kantin-kantin pembangunan. Iya. Selamat pagi. So tersedia pisang goreng panas-panas. Panas-panas. Ada onde-onde. Ada rica roa. Ya, ada sayur, ikang. Ada rica dabu-dabu terasi. Dabu-dabu terasi. Ada dabu-dabu bakasang. Jangan lupa. Nah, itu. Jangan lupa. Jangan cuma tahu kase lebe. Ada ko lengkali tu kase lebe akang sadiki ne. Dong nintau rica pe mahal. Iyo. Jadi, untuk ini kote ada operasi keselamatan Samrat, kan? Iyo, so mulai. Di 2025 ini. So mulai ada operasi. Jadi itu dorang, Polresta Manado dorang melaksanakan program Silau Mata. Depe arti siaga lampu biru di keramaian kota. Jadi ini kata dong pe langkah supaya apa? Untuk keamanan dan ketertiban, to? Iya. Supaya dorang tempatkan itu personil Satlantas di titik-titik keramaian. Titik-titik keramaian. Kita lihat itu polisi-polisi yang baru dang, dong so sewa diri di titik-titik keramaian untuk supaya dong mo atur itu arus lalu lintas. Tapi kita lihat di stadion itu, ada polisi yang baru-baru itu da badiri, Iya. Dorang langgar. Sebenarnya kan dari Yang dari dekat patong itu. Ah, dekat patong itu. Bukan, bukan. Oh. Yang mau belok Stadion Keramat kan ada yang mau lurus. Iya, iya. Itu kan nimbole, toh? Iyo. Ah, banyak yang Padahal di situ ada rambu lalu lintas. Banyak yang iko lurus itu. Musti taru akang ke sana kok polisi situ. Supaya dang Ada polisi dapat dong lewat no. Ya, boleh. Polisi sto kok pe kenalan. Biar katu mo cepat, tetap musti iko arus lalu lintas, ko nyanda. Iyo. Nah, bisa menyebabkan kemacetan. Betul. Torang iko aturan. Jang katu torang mo lewat-lewat bagitu, torang pandang enteng. Iya. Kadang musti dia polisi baru dong pandang enteng, Iyo, toh? Ada, oh, rupa siswa-siswa. Iyo. Lantaran polisi baru dong ja bilang siswa kata ko itu. Belum ada. Dorang mungkin baru lulus tuh, Iyo, baru lulus. Saling katu menghormati. Hormati, menghargai, katu dia da bajaga kasiang. Deng biar bagimana, masa ngana so mo melanggar aturan? Iyo, kalau so biasa melanggar aturan, ya no. Iyo. Jadi, Kasat Lantas Polresta Manado, Pak Kompol Andre Kilapong, dia bilang kata ini silau mata, depe tujuan menciptakan rasa aman bagi masyarakat yang beraktivitas, terutama di jam-jam rawan, toh. Iya. Jam rawan itu kan pagi deng sore. Orang pi kerja deng pulang kerja. Itu. Jadi, kalaupun torang biasanya kita ja lewat di traffic light, di lampu merah, deng pe istilah, banyak yang so lampu merah dorang lewat karena mo capat, melanggar. Iyo. Padahal dong nintau ada CCTV. Serta ngana bayar pajak, terhitung itu ngana pe pelanggaran itu. Dapa di situ. Hati-hati. So ada foto, ngana mo biking apa? Itu CCTV langsung tangka. Oh, ini. Ini kendaraan bermotor. Ada lewat ini, so lampu merah dia lewat. Sama dia ada denda ngana. Sama dia Utu pe temang. Dia bilang, "Oh, nyanda." Dong kase tunjung tintu foto. Nah. Utu bilang, "Untung tare nga cuma ngana sandiri. Iyo. Kalau ngana ada tamang, Ada tamang bagimana? Bagimana jo meitua mo lia ngana pe foto?" Iyo to. Dia bilang, "Oh, nyanda tempo." Iya, di situ so ada depe keterangan. Dapat tahu depe jam, depe tanggal. Waktu. Tanggal, hari, dapat tahu. Lembole mo ba apa, Tin? Ah, oto pe foto ada. Ada. Terjadi di tampa lokasi mana ada. Terpaksa. Jadi bayar. Harus jaga iko tu aturan lalu lintas. Kalau tanda larangan jangan bikin di situ. Jangan. Dilarang belok, jangan belok. Dilarang berhenti, jangan berhenti. Toh? Iyo, musti. Jangan, jangan, jangan sama. Lantaran sekarang ada operasi keselamatan. Itu katu demi torang pe keselamatan. Iyo, betul. Mengemudi kendaraan. Iyo, baik jadi, itu kendaraan roda dua. Jadi harus taati aturan. Kalau biasanya kok torang, kalau torang punya ada aturan di rumah, torang di mana pun torang akan iko aturan. Mar kalau hele di rumah so nda ada aturan, ya, no. Ya sudah. So, dong bilang, ya, dari Tabiasa. So tabiasa. Iyo. Dari barang-barang kecil. Iyo, ya, hal-hal kecil itu. Hal-hal kecil kong. Jadi, tergantung torang, kebiasaan torang pa torang dang. Iyo. Dan tergantung torang pe pikiran. Nah, torang musti bikin, oh, ini musti bikin bagus untuk keperluan semua torang. Iyo. Kadang kan torang pikir tong pe diri. Iyo. Nyanda bapikir orang lain bagitu dang. Kadang-kadang ya, dorang bilang, "Siapa lu, siapa gua." Nah, jadi sebenarnya nimbole bagitu. Nimbole. Apalagi torang hidup bermasyarakat, toh? Lantaran torang satu kali dorang bilang, "Satu kali ngana mo saki gigi." Iyo, to ada tu dorang ja bilang. Jadi bukan apa, bukan mo saki gigi, betul. Satu kali ada saling memerlukan. Baku bantu. Iyo, to, baku bantu. Satu kali akan baku, torang kan namanya hidup bermasyarakat, berlingkungan. Satu waktu torang akan perlu orang lain. Betul. Toh? Ibarat dorang bilang bola baputar. Iyo. Satu kali ada di atas, satu kali ada di bawah. Bola baputar, Om Endi talempar. Mar torang pe topik hari ini, Utu. Apa itu, Tin? Tentang apa? Memasuki bulan suci Ramadan. Iya. Harga bahan pokok so mulai nae di pasar. So mulai nae. Aduh. Jadi itu. Bukan cuma di pasar. Deng tu torang pe abang-abang ja bajual di motor-motor, karena dia beli di pasar mahal kan tu dia kase mahal. Dia kase nae. Kadang-kadang itu so mahal sekali kita sama babli. Mas, karena dia bajual mahal sekali. Iya. Kong dia bilang begini, "Pi pasar jo dang," dia bilang. Dia ja punya bagitu pa kita. Iya. "Pi pasar jo dang." Baru mo depe ongkos pi pasar, bayar kata angkot berapa? Aduh, dia hitung, dia hitung. Mar lengkali ko ada tu mas-mas dang. Dia so tau tu tanta-tanta tukang batawar. Lengkali dia bilang, "Eh, Mas." Dia kase tinggi dulu. Bukang le, bukang cuma kase tinggi. "Eh, Mas, kiapa so baputar? Masih napa sana banya tanta?" Eh, pambatawar samua dorang. Dia nimau. Baik itu ya, dia so nimau. Dia nimau di si, padahal tanta so tunggu. Tanta-tanta so tunggu. Dia nimau, ah, dorang pambatawar, pambatawar, pambautang. Iya. Kong pambaku kase lebe lagi. Tamba akang kwa. Tamba akang sadiki. Kita tu hari Sabtu da pi pasar to. Kita ada beli, apa, Tude 10 ekor 20.000. Iya, iya. Kong ta lia ada talebe tiga, kong ta bilang, "Om, tambah akang kwa." Ya tambah dong. Ya tambah untuk dua ekor. Iya. Ta bilang, "Om, tambah akang kwa sana dang." Ih, dia tambah akang. So itu kan. Aduh, sekarang apalagi tu mak-mak, dorang bilang, sedang harga ojek dorang so kase nae, harga kasiang barito dong so kase nae. Kan tinggal beberapa hari lagi so mo memasuki tu bulan Ramadan, to, untuk torang pe umat muslim. Harga kebutuhan pokok, so mulai nae. Rica, tomat, bawang itu so mulai nae. Barito dong dia bilang, bawang, rica, tomat. Itu kata di Tahuna juga bagitu, di pasar, pasar apa, Towo kan, Tahuna. Pas Towo. So mengalami kenaikan. Yang rica kata dari 60, dia so nae jadi 90.000 per kilogram. Ada yang 100, Tin. Tomat lagi so nae sampe 25.000. 25, ada yang 20. Itu di Pasar Towo di Tahuna kata. Di Tahuna. Oh, so itu no. Jadi aduh, dong bilang, depe harga rica so pedis skali, pe pedis skali. Rupa kita di rumah pa makan rica dorang samua. Aduh, kemarin kita untuk ntarang saki to. Iya. Jadi kita pe pulang kantor, ta bilang pa, pake masker, ta bilang pa ta pe anak, "Jang seberapa tu cucu to." Iya, betul. Jadi kita langsung tidor. Rentan skali dorang. Kita tidor, kita tabangun jam berapa itu? Jam 8. Malam? Jam 8 malam dari pulang kantor. Kong kita, apa, kita bangun lapar. Lapar, kita makang. Kita pikir tu dabu-dabu itu dabu-dabu yang kita da bekeng pagi. Iya. Nintau ta pe anak so bekeng kuah, pe pedis skali. Aduh. Ta so pake kecap pedis. Aduh, pedis skali. Mar ntarang lapar sudah ya. Ta so da pake rica, kurang da pake ikang goreng. Tu de goreng, ta makang-makang. Iyo, dia nintau tu harga rica le so pedis. Iyo. Makin pedis le. Maksudnya orang kan kalau baru bangun bagitu so susah mo tidor. Kita abis itu ta bacuci to, bacuci, nak mandi, bacuci. Iya. Ih, pe jam 9 kita mo tidor ulang, ta tidor no. Itu lantaran ngana pe badan nyanda fit. Iyo, nyanda fit to. Kita so pikir, aduh, nyanda mo baober ini. Iya. Ta bilang, oh, ta lia jadwal Pro 2. Oh, ada Arya. Arya. Jadi ngana de Arya. Untuk pe kamanakan. Untuk pe kamanakan. Ternyata Tin bangun pagi, so segar. So segar. So mo masa, so mo masa, kong so mandi. Iya. Jadi sudah. Cuma ada model lain tu rambu da ika, karena belum cuci. Iyo. Tu lia-lia kan sama de RA Kartini. Macam-macam jo ngana. Jadi itu lanjut. Iya. Lanjut ke topik. Jadi ini harga bahan pokok ini, harga rica, tomat, bawang, barito ini. Barito. Jelang Ramadan ini mulai mengalami kenaikan, so dapa rasa. Iyo. Ibu-ibu so dapa rasa. Sambilan bahan pokok lei, Tin, so mulai nae. Tapi paling menonjol ini adalah komoditas rica. Rica. Dengan cabe rawit. Dapa tako. Cabe-cabe. Jadi sudah jo ngoni bekeng ayam rica-rica. Ngoni bekeng jo ayam cabe-cabe. Kalau ayam rica-rica, ngoni pake rica pedis. Kalau cabe-cabe tu panjang dan rica panjang. Rica merah itu. Rica merah. Jadi itu nya talalu pedis. Iyo. Mar tetap sama depe harga lei so nae samua, Tin. Samua nae. Tanta-tanta. Cuma ada yang turung tu. Tanta-tanta banyak yang Itu ada yang turung. Apa itu, Tin? Ujang. Kanapa bilang bagitu? Dorang ja kase teka-teki. Tau jo kalau untuk, kalau so, apa, kalau di prampatan pa, di muka pa Oma Yul pe apa, kan so bikin tampa ojek pe pangkalan. So mo apa, dong bilang, "Tu ngana jago baober, ngana deng Tin jago baober. Torang mo kase dulu. Apa tu menyebabkan polisi lari?" Apa itu polisi lari? Huru-hara, nyanda. Ujang. Dia bilang, sedang polisi lari kalau ujang. Mar ya so bagitu. Dorang, kalau di apa, di tampa-tampa ojek bagitu, apalagi ini bahan-bahan cerita-cerita bahan pokok, dong bilang, "Tu, mo cerita akang pa ngana. Ini bicara pasar. Lantaran harga pasar sekarang nae samua, dari baras, tolor, daging ayam, samua pokoknya nae. Sampe rica, tomat, bawang." Ada tu satu kali kata, ada ini om tukang ojek. Lantaran dia so taputar, putar, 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 nyanda dapa penumpang. Ih, dia lia ada tanta satu kaluar dari rumah, pegang-pegang HP. Kong dia bilang, "Tanta, ojek." Tanta tu cuma babadiang. Om ini tukang ojek bilang, "Jauh dekat kok cuma 6.000." Tanta pe bilang 6.000, tanta bilang, "Oh, iyo," kong tanta bilang, "Oh, cuma 6.000, jauh dekat, iyo." Oh, tanta, iyo, antar akang dang pa kita. So nae, so bajalang. "Mo pi mana dang, tanta?" "Mo pi Gorontalo." Kong mo bilang, "Udah pe jauh skali." Ih, ngana bilang tadi jauh dekat, jauh dekat 6.000. Udah kong jauh juga. Mo pi Gorontalo. Ternyata kote tanta ada baba-HP itu, ada mo pesan oto. Ada mo tunggu oto, mo tunggu oto, kote mo pi Gorontalo. Mar dia bapaksa. Bapaksa. Napa ngana? Ngana terima jo. Nah, rasa akang jo pi Gorontalo. Cerita-cerita kata tukang ojek, kang. Tapi terjadi cerita lucu. Mar bagitu, no. Mar Utu, jadi, apa? Utu le kote mo ucapan, ada ucapan selamat, Tin. Pa Utu pe sudara di Tomohon. Kiapa dang? Dia baru abis apa, da wisuda. Da wisuda S2 di Surabaya. Oh, iya? Depe nama Yunita. Yunita Priskilia Rotinsulu, SPSI. SPSI, psikolog dia, Tin. Nah, dia S2 psikolog klinis. Dia berprestasi sekali. Oh, iya? Jadi katu torang juga bersyukur. Iyo to, cuma sudara bersaudara bersyukur. Iya, bersyukur karena ada sudara yang ada, ada so lulus di ini. Depe apa, jarang-jarang depe titel. Titel ini jarang-jarang. Utu bilang, "Kamain kong sadiki jo depe apa ini, ini Yunita Priskilia Rotinsulu pe titel." Mar dia so bagitu. Tentu sebagai katu orang tua bersyukur. Iya. Apalagi depe oma Caroline. Bersyukur. Torang katu bersyukur kalau tu anak memang dia mau belajar, mau sekolah. Ada kasiang anak-anak yang suka sekolah tapi nyanda ada biaya. Perekonomian. Ada kong maling anak-anak orang tua mampu, dia mau mo sekolah. Karena so kasihkan dengan orang tua pe harta to. Ya pikir orang tua banya doi, padahal dia nintau ini harta yang nda bisa orang pancuri itu adalah ilmu. Iyo. Itu nimbole mo berbage itu. Nimbole, Tin. Ngana pe gelar-gelar itu nda bisa berbage. Sama katu deng bakat. Sama katu deng apa, deng torang pe anak atau Tin pe cucu, dia ada bakat-bakat tersendiri to. Torang musti lia katu dia. Iya, betul. Rupa ini apa, Yunita Rotinsulu, dia S2, memang dia pe bakat sto di situ. Walaupun dia bilang, "Oh, ini psikologi klinis ini." Iyo, ya, psikologi klinis. Iyo, psikologi klinis lagi ini. S2 di Surabaya kok dia baru kasiang ada apa? Ada wisuda. Wisuda. Jadi banyak selamat jo. Iyo. Harapan ada sehat-sehat. Tentu sebagai orang tua le bersyukur, bangga, bangga. Apalagi depe oma Caroline, aduh, senang sekali ini. Torang juga tu biar cuma sudara, iyo, mar senang. Tetap bangga. Bangga. Torang tong pe anak juga dengar-dengaran, baru dengar-dengaran tong so bangga, to? Jadi katu tergantung anak-anak yang dorang mo suka dong masa depan bagus, tergantung tu anak-anak itu, no? Iyo. To? Kadang-kadang juga sama deng Tin bilang tadi katu, torang juga pe orang tua iko, sekarang kok torang kurang iko-iko tu anak. Mana depe mau yang mana? Mana depe mau? Jangan iko orang tua pe mau, kok iko orang tua pe mau ya. Ya, no. Sudah jo. Kadang-kadang juga torang nintau, ih, kurang kage dia so tampil, so berprestasi di bidang ini. Torang nintau. Dia umpamanya di bidang musik, di bidang umpamanya ada bidang-bidang lain yang dia raih. Di olahraga juga boleh, olahraga. Oke. Iyo. Torang mo dengar informasi, kemudian torang mo baca SMS WA 0821 95 83 50 80. Boleh juga di YouTube RRI Manado dan di FB. Jadi torang pe topik hari ini tentang memasuki bulan Ramadan, harga bahan pokok mulai naik. Mulai naik. Boleh juga hal-hal yang lain yang ngoni mo sampaikan di luar topik, silakan. Oke. Hoyo. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 16 12 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital, sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober, Utu deng Tin masih batamang deng ngoni. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton. Iya. Topik hari ini tentang memasuki bulan Ramadan, harga bahan pokok semakin naik, meningkat. Semakin mahal. Mahal. Silakan Anda berkomentar, saran, masukan. Bagaimana Ibu Meti Rumayar? Yuk. Dona Keles cantik sayang. Harga rica, oh, nda ja mo masa dia, sudah ja mo tanya pa dia. Sudah tanya pa Dona tu rampa-rampa, dia cuma ja bli-bli. Berarti angka rantang dia. Iya, bukang, dia cuma bli-bli gosen. Antar pa dia. Oke, silakan. Yuk, silakan kalau Utu deng Tin mo baca. Dan ini so ada di YouTube? Ada, ada. Baca. Jadi ngoni kase komentar kamari di YouTube RRI tentang harga bahan pokok semakin meningkat memasuki torang pe bulan Ramadan. Iya. Ini ada dari Alfian Mema. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Iya. Mo bilang kwa. Apa? Noongan skarang cerah. Oh, iya. Salam untuk samua pendengar. Kalau bicara kita tentang kenaikan harga bahan pokok, biasa. Biasa. Yang penting ada. Iya, ini di WA. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Selamat pagi. Dari Blesi yang sedang galau. Maaf di luar topik. Supaya hal ini bisa didengar pemerintah, kiranya ada kebijakan adil bagi kami honorer THL non database yang sudah mengabdi 2 tahun lebih yang ikut seleksi CPNS untuk bisa diakomodir dalam P3K paruh waktu. Karena informasi dari pemerintah yang lambat atas pembukaan P3K tahap kedua, sehingga kami yang sudah mengabdi bertahun-tahun terlanjur ikut seleksi CPNS dan saat ini kami terlanjur dirumahkan. Oh. Mohon kebijakan yang adil dari pihak pemerintah. Karena contohnya, saya tulang punggung keluarga, sudah kehilangan pekerjaan semenjak dirumahkan. Dampak efisiensi, anak dapat makan siang gratis di sekolah, tapi tidak bisa makan pagi dan malam. Semoga pesan ini bisa tersampaikan. Tabea Baober. Sebenarnya pemerintah ada bilang nyanda ada to. Ya, tidak ada. Untuk dirumahkan tidak ada. Yang memang sudah honor tidak ada yang dirumahkan. Iya, menurut itu kan tu dari pemerintah pusat ada bilang walaupun dia ada dampak efisiensi, mar tidak ada apa, ada yang pengurangan pegawai. Iya, pengurangan pegawai atau PHK. Iya. Ini ada dari Yulita Rompas, untuk baca dulu yang ada di YouTube RRI Manado. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Semangat, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Cuaca kita di Tondano cerah. Memang itu kalau bicara harga pasar, di Tondano juga so mulai ada peningkatan. Mar, ya, so bagitulah kalau memasuki hari-hari besar keagamaan, kang. Tantu di tukang bajual mo suka mo untung. Terima kasih. Iya. Ini selamat pagi, Baober. Maaf di luar topik. Yo. Pemerintah Kota Tomohon Nakhon, guru pe gaji belum bulan Desember 2024 bayar jo. Bayar jo kwa. Makasih Om Utu, Tante Tin dari Nakhon yang terzolimi, kasiang. Oh. Iyo, tunggu ya. Baru lantik kok, sapa tahu dong so susung-susung tu. Ada kase maso tu anggaran untuk bayar, apa? Tenaga kontrak. Tenaga kontrak pe gaji Desember to. Utu da cari-cari tu dari kalamaring, anakon ini apa, tenaga kontrak. Wah, iya. Ya, ini ada dari Meici. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin, serta semua pendengar. Apapun yang terjadi, mari torang hadapi dengan lebih tenang dan damai. Baku-baku dengar kata, kong baku-baku sayang, kong baku-baku topang lei. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Yang baiklah kita semua bersama. Aman, aman. Terima kasih. Oke. Selamat menyambut bulan Ramadan. Sitou timou tumou tou. Iya. Dari Meici. Iya, ini selamat pagi Tante Tin deng Utu. Pagi. Dari Liberty Rimbing, Girian Permai. Ya. Cuma mo kase inga untuk masyarakat Kota Bitung supaya membuang sampah pada tempatnya dan jamnya, yaitu jam 6 sore sampai jam 6 pagi. Dan untuk kendaraan angkutan umum, tolong menyiapkan tempat sampah di dalam kendaraan supaya penumpang tidak buang sampah ke jalan. Bitung hebat, Bitung bersih, bersih di bagian dari iman. Terima kasih. Terima kasih. Berarti ini orang peduli lingkungan. Ya, ini dari Vera. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Kalau torang di Bitung, memang biasanya bagitu. Kalau memasuki hari-hari besar keagamaan atau ada pun, walaupun tidak ada hari besar, tetap nae no tu harga barito. Apalagi sekarang dapa rasa di beras, kata. Dari 12.500, ada yang so nae 14.000. Iya. Dari Vera di Bitung. Ini selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober dan Bapak Utu deng Bu Tin. Ya. Cuaca cerah. Bulan depan so Idul Fitri, kang. Dapa inga nasi kabuli, kata. Harga bahan pokok masih normal. Mungkin harga mo berubah kalau so mo hari raya. Kalau sekarang harga gas dan sembako masih normal. Semoga bahan pokok tetap tersedia dan terjangkau. Terima kasih. Yuk. Maaf, dari Siska di Siska, ngana pi pasar tu, ngana bilang normal. Ada nae. Ada nae, kasiang. Iyo, kita ada suruh ta pe reporter pigi di Pasar Bersehati samua pasar. Untuk biar apa, tetap ja antar-antar katu meitua to. Oh. Aduh, kalau meitua so muka murung, berarti beras. Mahal ini. Iyo. Berarti tu doi ngana kase nda cukup. Dia bilang, "Tu tomat so nae." Utu bilang, "Biar jo. Jangan pake tomat, pake bawang bombay." Mar so bagitu no, kang. Kalau nyanda katu kase nae, kadang-kadang juga katu petani-petani, umpamanya petani bawang, petani tomat, petani rica bilang, "Kong turung-turung terus, kasiang, kong torang dang mo dapa apa?" Iyo. Mar kalau mo pikir, kalau untuk lia-lia dang, ini bukan permainan petani, permainan pedagang di apa, di pasar kok, Tin. Lantaran pagi-pagi petani bawa to, ya, tu persediaan, persediaan ini kan kebutuhan meningkat, persediaan kurang. Tapi kalau persediaan banyak, ya harga normal. Ini di Facebook dari Elvira Balantukan. Shalom, Tabea, Baober. Yo. Salam sehat, salam baku dapa. Kalau masih kenaikan barito, so hal biasa. Biar mahal tetap mo cari, karena so jadi kebutuhan, so nda mo heran. Salam for samua, tetap semangat, Baober, tetap jaya terus, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Oke, ya. Ini ada dari Herdelaine Bawoto. Iya. Pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, sehat-sehat selalu, ne. Bicara tentang topik, biar jo kasiang mahal, yang penting ada. Nanti bli campur jo. Iyo, daripada murah kong nyanda ada. Itu jo, ne. Terima kasih. Memang betul ada, ada, Tin, ada kasih ke sana 20 ribu. Kita begini, napa? 20. Apa? Rica, tomat, bawang, lemong. Iyo, dia campur, no, iyo. Nanti dia ator-ator ke sana. Biar cuma pakai satu kali. Shalom, selamat pagi Tante Tin, Om Utu, dan semua fans Baober di mana pun berada. Ya. Dari Jedi di Airmadidi. Mohon maaf di luar topik, mau menanggapi yang Tante Tin, Om Utu sampaikan tadi. Iya. Benar sekali. Satpam atau security alangkah baiknya jangan merokok di lingkungan sekolah. Bukan hanya satpam, orang tua yang antar jemput anak pun parkir depan sekolah itu juga termasuk lingkungan sekolah. Iya. Tidak elok dilihat karena tidak jadi contoh yang baik bagi peserta didik. Bukan hanya merokok, ada juga yang pakai vape. Mohon maaf, so banyak sekali anak SD sekarang yang menghisap vape. Tidak ada bedanya dengan merokok. Betul. Kasihan generasi ini. Semoga pemerintah dan semua pimpinan sekolah memperhatikan ini. Jadi saya setuju sekali dengan yang disampaikan Tante Tin dan Om Utu tadi. Iya. Itu jo kang. Salam sehat, terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Ah, betul sekali. Iya. Itu. Berarti kan banyak yang terima torang Tante Tin deng Om Utu pe usul tadi buat sekolah-sekolah. Coba tegor akang. Tegor akang. Pa tu satpam, apalagi yang pertama-tama kan tu murid-murid mo maso di pintu, satpam di muka pintu. Baku dapa deng satpam. Kong dia baroko atau dia pegang cuma lia-lia HP, serta, "Selamat pagi, Bapak Satpam." Ada kote baku bakalai di HP deng meitua. Ini ya dari Lisha Tampi. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat buat torang samua. Biar bahan-bahan nae, kalo ada doi, nda apa-apa. So nae lei kasiang, kong nda ada doi. So pas lei, mar tetap bersyukur. Mar tetap bersyukur jo ne, harga tetap terjangkau. Iya. Dari Lisha Tampi. Ah, ini deng Frans di Dewan. Yu. Tabea Om Utu deng Tante Tin. Tabea Om Frans. So lebe rame ini Om Utu, so bae. Ya. Musti kase tau tu pa mereka-mereka, Barito dia pe singkatan dari bawang rica tomat. Jang dorang pe kira itu perusahaan PT Barito. PT Barito. Kiapa ngana pe doi? Om Frans ini dia yang ada di Dewan sana, kang, di Kairagi. Ya. Ini ada dari dorang yang di Jalan Ring Road, Dewan Manado. Oh, Dewan Manado. Iyo, dia bilang kalau boleh kita ada supermarket atau ada apa, karena dong pe tampa baru masih susah mau itu, begitu. Iyo, jauh. Bersusah-susah dahulu, kwa. Bersenang-senang kemudian, iyo toh. Berhujan-hujan dahulu, berbasah-basah kemudian. Ada dari, masih di YouTube RRI. Iya. Silakan nih ngoni kase komen tentang bagaimana ngoni pe pendapat, harga-harga bahan pokok yang so mulai meningkat, so mulai nae di pasar, di YouTube atau di SMS. Ini dari Ebenhaezer Lampus. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Pas ini topik, kenaikan harga sembako. Ternyata sampe harga tol lei so nae. Sebagai pengguna tol setiap hari, memang kasiang torang rasa berat. Depe harga so nae. Padahal pe sepi skali itu tol. Terima kasih. Terima kasih. Dari Ebenhaezer Lampus. Ini di FB. Pe panjang, eh. Apa itu? Ya, ja ilang-ilang itu, no. Selamat pagi, selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi. Selamat beraktivitas, salam sehat selalu. Mengenai Barito kasiang, aduh, memang, ya, jaringan. Jaringan putus. Ilang-ilang. Ah, ilang jaringan. Di WA jo, di 082195835080. Ini WA. Shalom, Tante Tin, Om Utu, maaf, pagi, mat pagi, Ba Ober. Biar jo mo nae tu bahan-bahan for di dapur, tetap torang biasa. Karena ada tanaman di rumah, rica, tomat, deng bawang, bawang merah. Pokoknya bumbu dapur ada, kecuali garam deng vetsin nda ada tanam. Salam sehat jo for Om Utu dari Siska di Talawaan. Oke, ini dari Elvira Balantukang. Shalom, tabea Ba Ober. Salam sehat, selamat baku dapa. Oh, iya. Kalau masih kata kenaikan Barito, so hal biasa. Biar mahal tetap mo cari, karena so jadi kebutuhan. So nda ada mo heran, kang. Salam jo for samua. Tetap semangat, ne. Tetap jaya terus. Iyo, dia ada ba komen lei di Facebook, so sama jo. Di Facebook. Dia so komen yang so baca, to. Iyo. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Om Utu sehat selalu, ne. Ya. Nyanda apa-apa harga-harga nae, berarti permintaan bahan baku tinggi kata. Bahan baku tinggi. Cuma kalo boleh tu derma le kase nae. Jang 2000 trus, kong so bakimu le. Dari Jerman itu butul. Ngoni kasiang harga bahan pokok ngoni mengeluh. Iya. Mar itu derma kase ngoni kase bagitu-bagitu turus. Tetap ngoni kase. Nyanda nae-nae. Sama deng Pa Utu. Dari Kombapa. Bapak-bapak, sebelum kita membawa derma, ada pengumuman sedikit. Bapak-bapak, kalau mo kase derma, so 2000 le, kong ngoni kerumbu le. Torang kasiang setengah mati. Dong lipa. Mo ator-ator. Ramas, dong ramas. Iya. Wah, mar so bagitu. Iya, ini di SMS. Halo, Tante Tin, Om Utu. Yuk. Ini dari Oma Yulin di Bailang. Ya. Karena ini ujang-ujang, Om Utu, Tante Tin, jaga tu kesehatan, eh. Amin. Supaya Ba Ober tetap eksis di udara. Iya. Semangat terus jo ne. Oke. Terima kasih. Nah, ini, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Selamat pagi samua, salam sehat. Iya, semoga jo tu, apa, ini harga-harga barito yang ada di pasar pemerintah boleh perhatikan. Coba kok kata pemerintah kase maso-maso di pasar. Jangan cuma tinggal-tinggal di kantor. Teristimewa apalagi di dinas pangan. Disperindag, dinas pangan, kan. Pagi, Baober, Tin dan Utu. Pagi. Ini luar topik, ne. Ya. Mengenai jalan protokol dalam kota Manado yang balobang-lobang. Ya. Itu jalan di Komo Luar deng di Jembatan Miangas. So berminggu-minggu nda ada perhatian dari mereka yang berkompeten. Kalau jam-jam sibuk macet di situ, lantaran itu lobang so makang satu lebar, kata oto. Kita hari-hari kata lewat di situ. Kita hari-hari lewat di situ. Kong kita lihat, kata dia lihat kata di situ. Antar jemput anak to, rasanya mereka yang berkepentingan ada mata tapi tidak melihat, ada telinga tapi tidak melihat. Ya. Mendengar. Sebenarnya swadaya masyarakat jo rupa di kampung-kampung, pala cari kumpul doi, for mo bli satu sak semen, kong malam-malam cor supaya depe beso so bakeras itu semen. Betul. Memang semen nda talalu tahang, mar ada daripada lebe bae, bae lebe kata. Kalau dekat pa kita pe rumah, kita mo beking sandiri jo. Soalnya hari-hari kita musti pake itu jalang. Bagitu jo ne, semoga pala atau lurah di seputaran jalan balobang itu ada dengar. Yo. Selamat pagi, semangat Baober dari Om J di Pal 2. Terima kasih. Ini ada dari Nona. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Selamat pagi, Tante Tin. Selamat pagi masyarakat Minahasa, khususnya Tondano. Kita seorang guru, salah satu guru di Tondano. Mo kase tau kok pa pemerintah. Torang pe skola pe di muka, depe jalang kasiang so rusak skali. Itu dang Om Utu kan orang Tondano. Kalau mo maso dari salah satu ATM, perampatan ATM sebelum pasar, belok kiri. Itu depe lobang kasiang. Itu ada pangkalan, pangkalan apa ini? Taksi gelap, Manado Tondano. Depe jalang so rusak skali kasiang. Mohon pemerintah Kabupaten Minahasa, apalagi pemerintahan baru, beking akang kwa tu jalang. Terima kasih. Ini laporan dari seorang guru di Tondano. Iya, terima kasih. Ini tabea juga. Baober, Tin, Utu, Tomohon berawan. Jokowi, biar jo sembako nae. Ta nda mo se trus Jokowi kalau jaga kase kalimat-kalimat, kase yang bagus-bagus, ne? Catu mawo isa melep. Ini dari di Facebook Nathanael Tiwow. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Biar jo harga barito nae, yang penting asam lambung nda nae. Salam jo pa Ci Olvi di Langowan. Oh. Dari kru Wings 8123, kata. Iya. Ini ada dari Bitung. Selamat pagi. Pagi juga. Dari Oma Oli di Bitung. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu, salam sehat. Iya. Bicara tentang katu kenaikan harga bahan pokok, ya, torang kasiang so lansia, bagimana jo no tu torang pe anak-anak mo siapkan, biar mahal, biar murah, torang nyanda mo ngeluh. So bagitu, so lansia kasiang. Dari Oma Oli di Bitung. Biar lansia Oma tatap semangat. Iyo to, dorang bilang, umur boleh tua, mar semangat tetap membara. Iyo. Semangat tetap, tetap semangat. Ini, selamat di masih di SMS. Yo. Selamat pagi tim Baober, buat umat Islam yang menyongsong Ramadan dengan harga barang-barang yang mulai naik, bersabarlah. Jangan memaksakan diri di luar kemampuan, yang lebih diutamakan ibadah. Iya. Terima kasih dari Sumompo, kata. Ini dari Rianti Bantilan. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Selamat beraktivitas, ne. Salam sehat selalu. Mengenai barito, kasiang, aduh, memang kwa so nae skali. Kita tanya pa tukang bajual, "Kiapa kong pe mahal ini samua?" Apa kwa dia jawab, "Sala-sala kasiang, Ci. Torang lei ada ambe bahan lei kasiang so mahal. Jadi biar jo mahal tetap torang ambe, Ci. Jadi lei kasiang biar mahal tetap beli. Ubur-ubur ikan lele, biar mahal tetap mo beli. Bae lei mo menghadapi puasa, jadi kalo rica mo beking ikang, depe rica so mo ukur jo bae-bae. Apalagi beras yang bahan pokok so mahal lei. Mar bersyukur masih bisa torang mo beli. RRI tetap jaya. Terima kasih, Oke, Tante Tin deng Om Utu. Ini, selamat pagi, Tin, Om Utu. Tu derma kasiang jangan ramas, so 2000 le kong ramas. Sumampo di Tanggari. Mengenai barito mahal, Bae jo ada tanam rica di kintal. Terima kasih, Tuhan memberkati. Kita kalamaring, to, tapi rica tu satu so apa, so banya-banya depe hama jadi so potong. Kong ada satu, satu depe buah pe banya. Kita bangun pagi, aduh, so miring, so berat deng depe buah. Berapa lama tamba tali kong taika. Musti itu to. Torang musti bapikir supaya kasiang rica pe mahal le. Kong so mo biasa biar dia patah. Ini di YouTube juga. Iya, ada dari Handri Tilex. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Pagi, Om Utu deng Tante Tin. Mengenai sembako so nae menjelang puasa, betul no, pas mo ke kantor tadi, dapa telfon, dapa tamba doi, rica so nae. Kita bilang, pake rica Jawa jo, dengan goraka. Amper sama kwa depe rasa. Terima kasih. Masih beda doa. Rasa laeng. Depe rasa laeng. Kalau rica, rica, goraka, goraka. Ini, selamat pagi Om Utu, Tante Tin, tetap semangat dan tetap optimis. Yo. Biar harga bahan pokok nae kong kiapa, ngana pe doi. Dari Papa Given di Pal 2. Banya no tu dorang ja bilang-bilang, kiapa ngana pe doi. Shalom. Yo. Pagi Baober, cuma mo bilang semoga tu MBG so mo sampe sini. Soalnya tu bahan pokok so nae samua, so barasa bablanja. Ini for anak ja bawa di skola kata. Om Langsing hadir di cuaca yang lagi cerah ceria, Tomohon kata. Oh, orang Tomohon. Iya, jadi ada Om Gode, ada Om Langsing. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Iya, mo kase tau kwa mengenai topik hari ini, memang ketu, memang menyentuh ke masyarakat. Apalagi masyarakat yang memang cuma pas-pasan. Tapi kalau di Pasar Karombasan, memang bukan bicara tentang rica. Kita mo bicara dulu tentang sampah. Lantaran kasiang ini sampah, apalagi tu di dekat jembatan. Coba Om Utu deng Tante Tin lia. Pigi-pigi akang kamari, tengo-tengo akang kamari sadiki. Depe sampah so mulai tatutu tu kuala. Ini inga so mulai musim ujang to, jadi kasiang tu sampah jangan buang sembarangan, apalagi di lokasi pasar. Terima kasih. Terima kasih. Dari Tante Ana. Ngoni mo pigi, torang dua mo pigi sana, memang torang dua kepala dinas lingkungan hidup. Kan kira torang dua dinas kebersihan. Kage lei tukang tagi retribusi bilang, "Ih, kiapa ngoni dua? Ngoni dua lei so mo batarik retribusi, Pak." Shalom, selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Yo. Pagi yang cerah sekarang di Sukur. Oh, orang Sukur. Seperti biasa, Radio RRI, Oma Ripka deng Opa Ating so putar kuat-kuat dari jam 7. Oma bilang, "Napa Barito harga nae? Nanti Oma deng Opa makan ubi pake dabu-dabu. Yang penting baku-baku sayang." Iyo. Salam sayang dari Perum Citra Regensi 1 Sukur. Iyo. Iyo, Oma. Yang penting baku-baku sayang, to? Kalau Oma rubus ubi, kong pake dabu-dabu, kong taru dang tu tai minya manis. Iyo, aduh, memang. Memang Oma ini, yo. Orang Sukur to, dekat pasar sto Oma, kang. Iyo. Iyo, Utu leko orang Sukur. Ini dari Andre. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Dari Andre, kalau bicara tentang kenaikan harga Barito, memang itu so biasa. Apalagi menghadapi torang pe musim, pe umat muslim so mo lebaran, so mo berpuasa, dorang kasiang so mo kase nae. Begitulah hukum pasar. Ada barang nae, tidak ada barang nae, ada barang murah. Iya. Mar marilah torang, ini mungkin salah satu cobaan for torang dari Andre. Ini pagi Baober, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Sembako nae. So pernah le, nda usah tako. Banyak berdoa jo minta berkat. Kuasa doa sangat kuat. Elekan lima roti dua ikan didoakan boleh mo se makan 5.000 orang. Pas torang di pasar beli jo dua tomat, tiga rica, kong tutup mata berdoa. Yakin jo pas cuma amin, pasti tetap bagitu jo depe jumlah baku sedu. Baku sedu. Itu jo dulu, sehat-sehat Tante Tin, Om Utu, dari Om Gode Tampan yang so mandi kong bobou sabong. War-war. Oh, war-war ya, Om Gode so tampan ya. Lanjut, Utu. Iya, ini dari Obe. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Terima kasih buat RRI Manado, ada acara kote bagini. Om Obe baru badengar. Iya. Tante Tin deng Om Utu. So 17 tahun Om Obe di acara. Om Obe, iyo. Om Obe langsung tertarik. Setiap hari to ini, iyo, setiap hari dari jam 7 Om Obe. Memang menyinggung soal kejadian hari-hari masyarakat, apalagi tentang pasar. Bacerita apa yang terjadi di masyarakat tiap hari. Terima kasih RRI Manado, terima kasih pengisi acara Om Utu deng Tante Tin. Boleh Om Obe mo foto sto kang? Ah, iya. Foto jo langsung di YouTube. Iya. Iya, Om Obe dari kampus katanya. Terima kasih. Shalom, selamat pagi Baober. Pagi-pagi so dengar Tante Tin deng Om Utu yang selalu bikin semangat, bikin tatawa pa torang samua. Ya. Topik, kalau semua so nae, torang mo bikin apa le? Cuma mo bilang dang, tolong buat pedagang-pedagang jangan jaga batimbun bahan pokok. Bagitu jo, Tante Tin, Om Utu. Lagi sibuk kwa, ada bikin tu pesanan lalampa deng koyabu. Bagitu jo, Baober, tetap jaya di udara deng orang Paso. Tante Seska Onibala Sanger. Oh, ta kira dekat. Ta so mo pesan tu lalampa deng koyabu, mar di Paso kote. Pagi-pagi bagini, Tin. Pagi-pagi bagini kong ada dapa kirim, no. Lalampa ini. Ini ada dari Oma Marice. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu, dari Oma Marice di Tomohon. Tadi Om Utu deng Tante Tin ada bilang tu ade Yunita Priskila Rotinsulu. Terima kasih, ada kasih akang dia S2 psikolog. Oma Marice le pe sudara. Terima, selamat berjuang, salam sukses dari Oma Marice kata di Tomohon untuk ade Yunita Priskila Rotinsulu S2 psikologis klinis. Iya. Selamat pagi juga buat torang pe kepala RRI Wamena. Oh. Pak Jerry Moriol Kosu, selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi Besti sama Bro. Tolong sampaikan itu sopir-sopir ambulans, kalau bawa jenazah kwa jangan cepat-cepat. Ya. Itu sudah meninggal kwa, cuma bikin susah bagi pengendara yang lain. Ya. Beda kalau bawa orang sakit, musti cepat supaya bisa tertolongnya. Ya, betul. Deng itu ada ya ambulans, ada juga tu kalau dari Tomohon. Aduh, so 59. Dari Tomohon ada turung-turung dang, turung-turung ada pengawalan ambulans. Hati-hati kasiang. Iyo to. Aduh, mohon maaf. Iya. Waktulah yang memisahkan kita. Dan terima kasih kebersamaan Anda yang ndak dapat baca, minta maaf. Iya. Kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.